Oto mój patent na puszeczki. No i tak to właśnie wygląda. Podoba mi się. O, takie coś. Kładziemy puszeczkę i sobie wisi. Jeszcze tyle muszę przykręcić, masakra. Ale będzie tyle miejsca na półce. No i malina. I mamy to. Kurde. Jak to fajnie wisi sobie. Elegancko. Kurczę. Super. Tylko wiecie co? Muszę jeszcze raz druknąć 9 sztuk. Raczej no na 9 puszek jeszcze. Nie, 8 puszek jeszcze. Muszę druknąć uchwyty. No bo zabrakło. I tu już miejsca nie mam, ale będę miał miejsce dokładnie. Będę miał miejsce tutaj. Nad falbankiem. No i tutaj się zawiesi resztę.